Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны бонмӕ Цхинвалы сарӕзтой велосипедтыл дугъ. Архайдтой дзы алы кары фӕлтӕртӕ, ӕнӕниз цардуагыл ӕнувыд чи у, уыдон. Хуры райдзаст цӕстмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр хъӕлдзӕг кодтой сӕ акцийӕ. Бӕрӕгбонхуыз сӕ уыд алчидӕр. Уый ныртӕккӕ сымах дӕр фендзыстут. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы спайда кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Иры кадртӕй ӕмӕ уын сӕ хӕссӕм размӕ. Райсомӕй фӕстӕмӕ Цхинвалы театралон фӕз адӕмӕй йӕ тӕккӕ дзаг бацис. Чи рбацыд, уыдон афтидӕй нӕ саккаг кодтой. Алчи йе фсӕн бӕхы фӕсарц. Алкӕй дӕр сӕ фӕндыд велосипедтыл дугъы архайын. Я решил участвовать, потому что я люблю кататься на велосипеде и хочу кататься. Акци чи сарӕзта, уыдон ын адӕмы базонгӕ кодтой йӕ домӕнтимӕ. Сӕйрагдӕр уыдис тагъдады бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Уӕдӕ кӕрӕдзийы дӕр хъуамӕ ма ракъуыр-бакъуыр кодтаиккой. Радзырдтой сын сӕ балцвӕды тыххӕй дӕр. Се ппӕтӕй кӕстӕр чи уыд, уыдонӕн сӕ фӕндаг дӕр ӕндӕр уыдис. Я участвовала в велопробеге. Я устала, но мне очень понравилось. Абон ӕрбассыдтӕн велопробегмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хойӕ райстон тынг дзӕбӕх. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ме мбӕлттимӕ кататься кодтон. Акци расидтысты ӕнӕниз цардыуаг адӕмы хсӕн фидар кӕныны хъуыдыимӕ. Уыцы хъӕппӕрис равдыста Хуссар Ирыстоны къахдзоныгътыл бырыны ӕмӕ сноуборды федераци. Сейчас сколько участников? Ну, там думаю, больше 150 будет. Мы на следующий год будем готовить и республику, и села, районы. Так что крути педали! Акцийы архайджыты хсӕн Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр. Спортмӕ тынг ӕмхиц у, ӕмӕ йын уыйбӕрц адӕмы уынд ӕхсызгон у. Ахӕм егъау хъӕппӕрис Хуссар Ирыстоны сарӕзтой фыццаг хатт, ӕдӕппӕтӕй дзы ис 100 адӕймаджы. Акт провозглашения республики уымӕн стыр Хистӕр хъуыддаг сарӕзтой абоны фӕндтӕй. Ӕмӕ йе хӕссӕвӕрдтой ма сын сӕ хъуыдытӕ уыдис Ирыстоны сомбонӕн. Ай мӕнӕ йӕ сӕмӕдирынӕн. Ома нӕ сывӕллӕттӕ сабырдзинады мидӕг сарӕнч, ӕмӕ мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ спортмӕ сахас у ӕргом. Велосипедтыл дугъӕн цы уынгтӕ равзӕрстой, уыдоныл сӕ цӕст хуымӕтӕджы не рхӕцыд. Акци саразджыты фӕндыд, цӕмӕй сын сӕ хъӕппӕрис, гӕнӕн куыд ис, афтӕ фылдӕр адӕм феной. Иннӕ хатт дзы хъуамӕ уыдонӕй дӕр искӕй бафӕнда бацархайын. Ныр дзы чи фесгуыхт, уыдоны та уал схорзӕхджын кодтой кады нысӕнттӕй. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.